Selamat bekala ngagai semua bala aku baik ke sigi udah bekelala tauka kaban ke baru bekelala enggau aku terutama aba channel YouTube Pintu Bilik Aku Tu channel YouTube William Lanya enti kita ka nemuai agi aku buka meh utai nya. Sekali kita muka, aku pun minta tulung kita di subscribe, di komen, like sereta tau meh kita langsung nge-share ke utai nya. Reti iya kita udah nulung aku. Ngena awak tu ninga kita bala kaban belayan menyadi aku iya ke bisi hobi muka YouTube ngambi kitai bela begulai aba dunia maya ngambi kitai bela sejalai ngemesai dan ngemansang ke numbuh ke kerita ke bisi temu kitai. Sekali tu aku deka nusika kita cherita orang Iban tauka penatai ari ni penatai orang Iban ke bisi di diau di menua Embra. Cherita tu ulih aku nanya aba niang aki Temenguh Nyempal lebuh maya iya bedau segulai sejalai enggau kitai maya nya. Iya mayuh amat penemu cherita lama-lama aku sayau anya bulih cherita siti tu aja cherita asal usun Iban di menua Emperang. Asal usul kitai Iban mayuh mega udah ditusi bala menyadi bala kaban kitai di menua Malaysia. Aku deka nguji deka ngemeranika diri dalam ati ngambi nusika kitai numbuhka dulu ngambika bisi dititih ke bala ke dudi engka sida iya udah bisi berandau enggau orang tuai nemu cherita kisah ti penatai kitai Iban tauka cherita bukai nya ngambika dibacha bala ke dudi. Sempai aku nusi ke kita cherita tu, dulu aku ka ngenang pendiau pengidup niang aki Temenggung Nyempal maya nya suba. Aki Temenggung Nyempal diau mendam di menua Sadap. Suah ga iya pindah ke menua bukai ke Emperan sereta terakhir iya pindah ke Lanjak. Maya iya ke agi idup diau di menua Sadap lebuh maya taun 1965, menua Sadap terutama yang di Kalimantan Barat tu kachau amat benung aru belaban enggau komunis tauka peraku. Aki Temenggung Nyempal suah endar nganjung orang bala kentera mudik ulu belaban enggau bala peraku din. Baka belaban ba Batu Peti, Nanga Ngendalit enggau sebelah Tekelan. Sampai ke sehari tu di Tekelan meruan mengkang peninggal raku suba baka buah ke ditanam sida nyentuk ke diatu pen agi bisi. Baka kepayang, buah rian, sibau nya ke ditanam orang nya lebuh maya sida ke diau di Ulu Kanyau. Semua kentera ke dibai aki Temenggung Nyempal maya nya siku nadai meh gugur laban iya bisi utai dikena bisi utai nulung. Tang, iya ke dibai bala bukai mayuh tentera ke enda pulai enda ulih mulaika diri laban ke mati. Karam mati rapar laban ke rari. Mudik ulu Kanyau nadai jalai bukai semina siti jalai anya ngulu ai Batang Kanyau aja. Aki Temenggung Nyempal iya Temenggung ti nelap megai bala ngurus bala iya meka nama iya amat tebilang amat. Tapi aki Temenggung Nyempal tu lain ari tuai bukai iya ngaga utai ke nyelai jarai digaga orang bukai iya nya iya sempai iya parai lebuh iya agi regas iya ngaga lubang atau ngali lubang iya kediri. Nyentuk ke diatu lubang nya pin agi bedau dilanja. Laban waktu nya iya sakit dibai bala iya berubat ke Kuching lalu enda gerai lalu nadai din lalu ditanam sida di menua nyin. Nya lubang iya lalu nadai orang ngena aba belanja. Bala kaban iya ke ninga tu nya baru aku nusi ke kita kita mimit pengidup pendiau aki kitai temu ngempal iya ke nusi ke aku jerita tusut orang tuai ke ditusi aku ngagai kitai sebuat baka ke diatu. Ku ati, asal usul kitai mensia terutama kitai Iban iya nya ari orang Panggau ari antu roh alus iya ke kitai nya ti nitih ke tusut ke ditusi iya. Tang tusut ke ditusi iya ngagai aku utai nya nyentuk nyampai ke tubuh ke diatu nya pun agi bedau agi bisi orang iya ke nampung iya ke ditusut tu. Munyi tu tusut ke dipadah iya ke aku. Bungkung benalu jadi enggau ribut nyepu, beranak ka gerinching keching rambur mandang guru bepintu batu galang. Gerinching jadi enggau seriam bungai gelumbang lelangan apung lalu ngempu anak tauka bulih anak dua iko. Anak seduai riku benama Aki Tunggal Ngeli Sigi Seleka-leka, Antu Rambuk Bulu Geliga Tulang Dada. Siku agi nama iya Aji Kunding Kun Sui Sang Jima Maling Berani. Aki Tunggal Ngeli Sigi Seleka-leka jadi enggau Kumang Layang Temaga Janggut Indai Merica. Aki Tunggal Ngeli Sigi Seleka-leka Antu Rambuk Bulu Geliga Tundang Dada beranakka Renggi Berani Ngilah Orang Raja Menira Rengkang. Renggi berani ngilah orang Raja Menira Rengkang jadi enggau Chendung Ambung Bulan Raga Lama Pisit Dianyam lalu beranakka Jegundi Sepit Api Mengkang Reranggang Jegundi Sepit Api Mengkang Reranggang jadi enggau Selaban daun pingan dara badas baka baka seraya terang bulan. Seduai iya lalu beranak ka Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Enti menurut cherita tu nya apai sida Keling. Lalu Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Ngambi siku indu iya ke atai ri Gelong Batu Nakong Nyingit Nyingong Nandar Nerabang iya ke benama Kumang. Keling seduai Kumang lalu beranakka Mabong Remaong Panggau. Mabong Remaong Panggau jadi enggau Kunchi Hari lalu beranakka Kelajan Nempap Bukit Tumpur Tanah nyadi Temperan. Nya. baru datai ke tusut ba orang Panggau. Menyadi Jegundi Lang Panduk, Ranggang Angat Mempurung Lai Tuntung Kerawai Meratai Punggung, Jegundi Lang Panduk, jadi enggau Dara Entaba Malon Upak ke Chendai Lawai Pantak Jerak. Beranak ka Aji Berani Niap Bulan Raja Suka Ngenyawan. Aji Berani Niap Bulan Raja Suka Genyawan. Jadi enggau Tegi Bali Besangkut Dayang Ketupang Bungai Rumput. Lalu beranak ka Sugun Ugun Tungku Besi Genggam Ditapak Dada Jari. Sugun ugun tungkup besi genggam ditapak dada jari jadi enggau raga lama tunjang delapan bintang ngena tumbuh nempran lalu beranak ka Sempulang Gana Serangkang Kirai Raja Sua Basah Rangkai Sempulang Gana Seraja Kirai Raja Sua Basah Rangkai jadi enggau Sentarum tanah tumbuh kemalang tinggi buluh lalu beranak ka Dayang Jentang Jeragam endu Sultan Kelikam. Endu Sultan Kelikam jadi enggau Aji Berani Niap Bulan Raja beranak ka Bedali. Jadi enggau Dayang Kacha beranakka Telok Aur ulih nyangkul tunggul seleka. Telok Aur ulih nyangkul tunggul seleka jadi enggau Dayang Indah beranakka Demang Papan menyadi Demang Nutup Nyuran. Biko menyadi tu siku nurun ke kitai Iban siku nurun ke bansa orang Melayu. Lalu Radin Tanjung pechah di puchung penyangga nyawa Radin Tanjung jadi enggau Dayang Nur lalu beranakka Amban, Taban, Pangkalan Tawang. Jadi enggau Remias beranakka Babang, Liang, Pantas, Ringas, Usin, Linta sereta enggau Ganggung. Ganggung jadi enggau bedana beranakka Cheri Jempi Jelui, Cheri jadi enggau Singgah lalu beranakka Semuna jadi enggau Lemba beranakka Sayak jadi enggau Chepin Ulun Taka Ulun Gira. Chepin beranak enggau Machan. Jawa Machan jadi enggau Empana lalu beranakka Temong Simpe seduai Tambi. Temong Simpe tu ke digelar orang Rentap Ninggang. Temenggung Simpe jadi enggau Jeburi beranakka Embing jadi enggau Sumping beranakka Telibai jadi enggau Sultan. Telibai enggau Sultan beranakka Buyak, Kumbak, Inchoh, Inchoh jadi enggau Taboh beranakka Kunin jadi enggau Langka, Beranakka Kenenjin jadi enggau Manggi, beranakka Ngasi, Ngasi jadi enggau Maru lalu beranakka Tegong jadi enggau Lenyai beranakka Kelibai. Angkat nya tusun iya ke ditusiaka aku. Sampai sehari tu, sida Kelibai tu agi bedau mengkang diau di menua Sadap. Kelibai diatu udah belaki jadi enggau Empaga dan bisi siku anak iya benung belajar kuliah di Untan di Fakultas Pertanian Pontianak. Kelibai tu ke turun iya ke sigi bedau mengkang nitihka ripih ke ditusi aki Temenggung Nyempal nya. Kelibai, iya baka sigi baka indu rumah panjai bukai diau di rumah panjai enggau aya bumai. Selain nya iya mega ngereja pengawa orang indu baka beranyam, besungkit. lalu betenun. Suah mega kelibai tu bai orang bepekit ke menua bukai kala ke luar negeri baka ke Belanda, pekit ke di Jakarta iya pekit beranyam nyungkit iya suah dibai orang. Nya kebuah iya diperechaya ke orang nyadi orang indu ke ngempung orang indu di menua sida dia ke besungkit sampai ke diatu. Kira aku tu cerita yang ari yang pejari ake kitai temu nyempal suba engka bisi bala iya ke bukai sama enggau aku bela kala nanya iya engka aku tu bisi kurang bisi malang bisi besibil tau ga kita nambah ke iya ngambi utai kitai tu ngambi sama bela ngisi ngambi utai ketusi ku tu bela kena nyamai ditampung bala ke dudi. Asal usul Iban, setiap siku mensia ke nusi iya sigi enda terlalu sama nitih ke orang tuai ke ditanya kitai. Tang ku tu sigi aku berandau langsung enggau iya, tu ulih aku lebuh ku maya agi kuliah suba pada taun 1986 Munya aku boleh baru dikeluarkan aku tu diatu. Tu ulih ku nanya ba ati Temengung Nyempal lebuh maya iya agi begulai. Bala kaban iya ke ninga tusut aku tu, aku sekali agi minta saup kita subscribe, komen serta di like di share ngagai bala ke bukai bereti kita ulih mantu ngambi kitai ulih kerjasama. Kira aku engka tu dulu tusut tu aku padah kita minggu ti ka datai aku deka nusi utai bukai agi iya nya nusi Bukit Tilung nama ti ke bisi dia sereta Bukai ake utai ke nyelai aba Bukit Tunggul. Anang enda kita meda meda muka nemuai agi YouTube aku William Lanja. Engka tu dulu kita dek padah ke aku ngagai kita. Terima selamat betemu dan betemu ba iya ke ka datai.